Amorangi Marisala toku ingoa, 14 oku pakeke, e kuraina ana ahau ki Hato Kimihana. Ko tōku ngākau nui, ko te netipōro. I tīmata ahau i te netipōro i te wā ono ōku pakeke. Ā, i kī mai toku māmā me tākaro ahau i tētahi hākinakina, arā ko te netipōro. I te mea i tākaro katoa ngā kōtiro, nō reira ko tētahi, ko tērā tētehi o ngā hākinakina i tākaro hau ki nāna. Ko tētahi o ngā tīma kei roto hau ināianei, ko te tīma mō te kura, arā ko te St Kentigern's Netball Premier. Ki ōku nei whakaaro he hākinakina tino rawe mō ngā kōtiro katoa huri noa i te motu. Ā, ā, ko te take ka tākaro tonu au i te netipōro i te mea ko te tūmanako ka uru atu au i roto i te tīma poihiriwa, arā ko te Silver Ferns, nō reira koira te take ka tākaro tonu. Ko ōku tino whetū i roto i te ao netipōro ko Maria Tutaia rāua ko Catherine Latu, i te mea he tino rawe rāua ki te puhia i te pōro i roto i te hū. He kōrero whakamutunga, ā, ko te ūkaha ki roto i ngā mahi kia eke ai koe.